Hello बच्चों, let's read the question that the centrosome duplicates during the S phase, G1 phase, G2 phase, prophase of cell cycle. So let's solve this question. सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं की कंसेप्ट की. तो यहाँ पर क्या होगा that child must aware about cell division. सेल डिवीजन सेल साइकिल के बारे में अगर बच्चे को नॉलेज है, ठीक है, अगर he is aware about cell cycle then he can easily tell because cell cycle is what जिसमें कि हम कह सकते हैं अलग अलग phases होते हैं, ठीक है, G1 phase, G2 phase, S phase, तो उसकी characteristic student को पता हो. Basically student must aware about centrosome. जो centrosome होते हैं वो क्या है? They are the primary microtubule organizing center, जिसको हम MTOC भी बोल देते हैं in eukaryotic cells, and it basically consists of two centrioles, right? And these centrioles, they are surrounded by a material that is known as a PCM. हम उसको क्या कहते हैं? Pericentriolar material. So centrosome, they have an ability particularly that they ability to nucleate, even they have ability to anchor it, release particularly here the microtubules, that is also there. So centrosome duplication, it is occurs in the dividing cells during the S phase itself. ठीक है, तो ये S phase में होता है. सिर्फ G1 phase जो होता है जिसको हम गैप 1 phase भी बोलते हैं, ये इनिशियल फेज होता है सेल डिवीजन का. एंड इस इनिशियल फेज जो होता है ना सेल डिवीजन का, इसमें जो है देयर इज नो डुप्लीकेशन जो होती है ना वो सिंथेसिस फेज में होती है. So that's why here the correct option is A. Hope it is clear. Thanks for watching.